Me. Unsa in English iro? Dog. Unsa in English iring? Cat. Unsa in English og ulan? Rainbow. Unsa in English og pan? Panisal. Unsa in English og yuta? Yuta. Unsa in English kandila? Nalagkot. Unsa in English og bangko? Silya. Unsa in English og suga? Purisin. Unsa in English og eraser? Kurulya. Unsa in English og lapis? Bulpin. Dili. Unsa in English lapis? Diba? Kurulya. Oo. Unsa in English ballpen? Kurulya. Unsa in English potpot? Ido. Unsa in English og series? Kulbas. Unsa in English og jeep? Pajero. Hello. Unsa in English og unsa pa bike? Bisikleta. Hello. Bright kay bay. Unsa in English motor? Tricycle. Unsa in English og sigarilyo? Magburo. Unsa in English og balas? Simento. Unsa in English og sagbot? Bermuda. Unsa in English og bulak? Flowers. Yes, flower. Unsa in English bulak? Flowers. Yes, flower. Unsa in Flower. English og tubo? Patimbang. Unsa in English og dagat? Lansa. Unsa in English og sakayan? Speelboat. Unsa? Speelboat. Unsa in English sakayan? Speelboat. Speelboat. Unsa in English shampoo? Some self. Unsa in English og buaya? Koraday. Unsa in English og barko? Si prepare. Unsa in English chinilas?